Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai Bapak Dewan yang mulia, nyoe lokasi nyang dipeugét meunasah Gampông Lampu'u, Gampông Baru, meunasah baru Gampông Lampu'u. Nyoe beukon boh plang jih ka lipéh, peuletakan batu pertama ka lheueh. Nyoe tanoh daripada wakaf masyarakat Gampông Lampu'u, Haji Ratna Budiman nyang wakaf. Teuma dana nyang teukumpol bak masyarakat mantong dit that. Kamoe dari masyarakat Gampông Lampu'u sangat mengharapkan bantuan daripada anggota DPRA Provinsi Aceh. Demikianlah yang kamoe sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.